болуп сёлешме, джуртунга да уллу кёллю болуп кюрешме. Ауушсанг да асырарла туугъан элингде, бу затланы унутмайын, къаты тут эсингде. Джыл тилинги, джай дининги, бош ийме да хар кюнюнгю. Динибиз тюз, тилибиз бай, керти затны элиме джай. Бил тилинги, джай дининги, бетинги чыгъар. Юлгю болсанг, игилик бла сыйынг да чыгъар. Джоллугъа сый бермеген заманнга келдик. Не тюрлю да бетсизликни кёре тебиредик. Эй, ариу къыз, тау миллетим сеннге ышанад. Адет, намыс, уллу, гитче сени къанынгда. Бил тилинги, джай дининги, бош ийме да хар кюнюнгю. Динибиз тюз, тилибиз бай, керти затны элиме джай. Бил тилинги, джай дининги, бетинги чыгъар. Юлгю болсанг, игилик бла сыйынг да чыгъар. Как вам проходящий той? Очень хорошо. Вот, я потанцевала. Было хорошо. Вот. Вообще, аламат, всё хорошо. Мне понравилось, как всегда. Я вообще впервые на тое, но мне очень сильно понравилось, поэтому я жду второй той и обязательно вернусь. Ну, алан той, как всегда, прекрасный. Супер, пупер. Здорово, очень классно. Очень зажигательно. Спасибо. Да, всё очень нравится. Ёзенлени, кенг тюзлени сусапларын къандыргъан, Минги тауну джюрегини къан тамырыса Къобан. Къарачайны Къобаны, Минги тауну кёк къаны, алгъышлары къатланы, таркъайма минг джылланы. Орайда, райда, орайда, ойда, райда, орайда, орайда, ра, орайда, орайда, райда, хей. Джаз башында кемсиз аза къулакъ суудан уяла. Джайда боза къачдан таза, къыш болса уа мияла. Къарачайны Къобаны, Минги тауну кёк къаны, алгъышлары къатланы, таркъайма минг джылланы. Орайда, райда, орайда. Скажи, пожалуйста, в чём отличие алан тоев от обычных тоев? Скажи, пожалуйста, как ты думаешь, в чём отличие алан тоев от обычных? Алан той, по мне, более атмосферный. Вот. Да и добавить нечего больше. Тут нету еды, нету тётек, которые дают деньги, да, которые деньги дают. Алан той, он может сплотить не только нашу нацию, то есть здесь может прийти любой человек любой нации и приобщиться к нашей культуре. Я не знаю, что сказать. Как... Итак, народ собирается, соблюдением традиции, что мы по правилам танцуем, как раньше было. Кёкде учхан кемени къанатына Къарачай байракъ тагъар эм. Къарачай байракъ тагъар эм, саулай дуния аны кёрюрча. Кёкде джаннган айны юсюне нарт Къарачай деп джазар эм. Алан Къарачай деп джазар эм, саулай дуния аны окъурча. Кёкде учхан илячиннге къарачай джырла юретир эм. Къарачай джырла юретир эм, табигъатха аны джырлатырча. Кюнню алтын таякълары бла тау юсюнде тамгъа салыр эм. Къарачай тамгъа салыр эм, къарт да, джаш да аны танырча. Руслан, Роберт, къалай кёресиз бизни тоюбузну? Да, биз сизни тоюгъузгъа биринчи кере къошулмайбыз. Хар джыл сайын да бюсюреп этип кетеме, къууанып кетеме. башха шахаргъа келип, башха крайгъа келип, былай джаш тёлюбюз бир-бирин тутханына, къалай айтайым, тепсеуюн тепсерге излегенине, джырын джырларгъа излегенине бек къууанама, бек бюсюреу этеме, машалла. Сау болугъуз. То же самое, да? Ахыргъы чапракъ тюшед терекден, ахыргъы турна учады кёлден. Къарайма джолгъа, кёзлерим талмай. Кетген эм ол кюн бир сёз айталмай. Къайдан да кёрдюм джолумда сени, къарамынг тартад, къоймайды мени. Кёзле кёзлеге джарыкъ тёгелле, джюрегим, эсим санга элтелле. Руслан, как вы считаете, какая разница между алан тоем и обычным тоем, как на свадьбе, например? Энди алан тойда былай адетле, тепсеуню адетлери тутулургъа кюрешедиле. Тюгел тутулуб да къалмайла, алай болса да, былай джашла дыгалас этедиле. Кёб, кёб адам чыгъыб тепсемесин. Энди билесиз да, бусагъатда бизни, бусагъатдагъы тойларыбызда ким ким бла тепсегенине айырылмай къалады. А былайда былай адетибизни тутаргъа кюрешебиз, машалла. Сау болугъуз. Таулу джерде эркин ёсген миллетим хар кюнде да тилек тилеб джашайды. Къартларына, джашларына, таулагъа, ёзенлеге, Минги таугъа, Къобаннга. Къартларына, джашларына, таулагъа, ёзенлеге, Минги таугъа, Къобаннга. Аллах, сакъла миллетими бушуудан, сен айырма ачыкъ кёкден, намысдан. Сен айырма бизни кирсиз хауадан, кече-кюн да эжиу этген Къобандан. Сен айырма бизни кирсиз хауадан, кече-кюн да эжиу этген Къобандан. Вот и подошёл к концу наш очередной грандиозный, прекрасный той. В конце хотелось бы взять интервью у победителя, но победитель сегодня я, поэтому всем пока! Алло, Wild Döner. Я нахожусь перед кафе, перед нашими партнёрами Wild Döner, где самые вкусные гиро в городе, кстати говоря. Сегодня я здесь спрячу карточку Бай бол, которую по традиции вы находите, приносите к нам в офис и меняете на 1000 рублей. Смотрите внимательно, куда я её спрячу.